Blessed evening, kada kayo kakabsat. Under the Preacher's Arsenal. Ada tayo tinating rabi nga tuloy tayo tilasan tayo. Akaro ka nagiti men, nagiti agsursuro, mangisurso, ti sa ti Diyos. Ako kahit nga mapukaw dahito, igapusta, dahito iti may isa nga mapuppukaw, nga masaapul, nga may urnos iti church. Ada nagiti men tayo nga, ada tarigagay ng mangisuro. Dagiti na duma, ada dagiti na duma kat talagang amuda ti galada kat ingana ijay manpower lang di panagtrabaho. Kung na tayo nga parang karpintero. Kaya na duma pa nga ministry ti unag iti church. Ngam ada dagiti na duma nga men nga nekan iti galad nga mangisuro. Nga masapul nga maasapay dagiti. Dahito iti pribilehyo nga no ada ti maysa nga church nga nekan dagiti men, teaching men, preaching men. Manmanudia na bendisyonan kayo. Ano dagiti pukaw dagiti young men, dagiti kulihyo nga masusar na matan iti panakay kasabay ti Dios. And ito iti rason no apay nga masapol kung kahit kung i-address dagiti nga banag nga dagiti amin nga naadal ko iti kapadasan iti 25 years nga kaskasabak. Kahit kung i-concise tahan tayo mat nga awan mo ti pribilehyo nga mapantay ti seminaryo nang inamot ti tuition fee. And iti konteksto tayo nga kay lukanuan, kay gurutan, di ka simplian man lang nga banag nga mabaling, maget tayo nga lagos, di thought na. Di ka panunutan o kasatnutan, kasabang ano siyat. Nagligat nga may destino ka, iti may nga gubatan, nga han mo nga amu, iti kastana nga manggam, iti paltog. Amo no kasatno nga saran, iti armas mo, that is already, iti suicide. Iti panangay kasabay, iti sa Diyos. So nga iti dito nga rabi, dahil iti panggap na, maapay nga nabangon na ito. Iti pundasyon, iti adal tayo lahat nga kanayon, dahil nga the Preacher's Arsenal, kit dito 2 Timothy chapter 4, verse 1 and 2, kat kung basahan ka na kayo, iti imatang iti Diyos kan ni Jesu Kristo, amangukum iti amin a tao, na tayo man wenno si bibiyag, yunay ko, kagapu iti yaay na, kan ti pagaryana, ngay kasabam iti minsay, when agawaam ngay kasaba, nasayat man, wenno dakos ti tiyempo, mga lukoy, mangtubngar, ken mangbalakad ka, kat mangisuro ka, asianos. So diya iti Paul, kanramot na no, apay nga nabangon na ito nga, kahit ko nga talantanan tap, numa-equip, dagiti teaching man, preaching man, kastamat dagiti Sunday schoolers, nga maususan, mabaling nga makaala kayo iti adal, prinsipyo, no kasatno, iti panangiso, iti sa Diyos. Tatangat simpo, kat kung atalantanan, iti simplicidad, iti panangisuro, kan panangikasaba, iti sa Diyos. Maminano di simpo nga napan di panunot mo nga, nagrigat lang arudan nga awatan di English na di Bible. Maramdam apang kajik simbaan, apang kagdungag ti panagkasaba, karongahan mo nga naawatan, ti sa Diyos. Ada ti may nga bisita nga inaawis, iti may nga kapilya, kat iti nalpas, napan iti Sunday school, kat kunada, nga, ada tinawatam ka di minsay, pastor min, nagmahit English na niya, nagmahit pronunciation na, kaya talaga piman nga, nangato ti adal na, mamadlaw. Kung napiman ti bisita, nga ron, mamadlaw. Nam ti problema kat pulos awan na awatak, ingana di rugi, ingana ti ulas kat awan pulos na awatak, gapu si ti kinarigrigat na nga maawatan matlaan ti panagkasaba na, kumaawatan na nag-unag nga English na. Dahil iti nagrigat nga akseptaran, iti maysa nga mga kasaba. Di ko na tayo nga aramidem nga simply iti outline, aramidem nga simply ti panangikasabam, di mausar nga terminolohiya kat simply, dagi ilustrasyon kat ada timot lang yan tayo nga nalaka nga maawatan iti tao. Dahil ti maysa nga mapmapan ti panunutan, o pantay kasaba, ti mapmapan ti panunut kan matatayo, dagi jay di adal. Ikatan nyo di ay. Adu 80 to 90% kat ti kaaduan nga ada jay kongregasyon, iti simbahan tatakat, halos ti kaaduan ni jay kat dagi ordinaryo nga tattao. Dagi simple nga tattao nga kaaduan pa kanya dahan da pay unay nga nakaeskwela. Sa nga pulo lang nga porsyento iti diadal nga makita tayo ito nagtisimbahan tata. Kuna one time ni Martin Luther no apanak agkasaba
iti dandanuno kat di ka babaan nga klase nga tao nga da di kwarto. Dagiti han nga mga akseptar iti kinasimpli iti panakay kasaba gapusta simpli unay. Bayan yung sa umikad da. Basta ti dandanunok di adu nga 80 to 90% nga adajay agururnong di kongregasyon nga masapul maawatan na ti minsay nga no duma isuksukat tayo di 5% sa nga 10% iti 90 kan 80% nga majority nga tatao di kongregasyon na yo nga handap man maawatan nga karkaro iti sa ti Dios. So panunuton nyo di ay ag panunot tayo dahiti nga maysa nga palagip kada tayo. Kitaan tayo. Apay nga masapul nga agbaling nga simple ti panakay kasaba gapusta adu iti tattao nga simple nga dayo nag iti gimong. So nga ipaigit tayo pasipman di English tayo nga nagunag. Numabalbalin danunan tayo kasimplian ing gana di ubing numabalbalin. Namin ano nga ibagada kanyak ti dragnat ag English kagami natapno madahanon ti ko adado mga tao. En kunak kanyada dispensaran nyo kaduan nga audience nga agbibuya ditoy kat Ilocano kun dagiti kakailian nga igurot. No, agbibiro kayo ti English nga mga kasaba, adu dagiti English tata, uray ije kayo nga agdugag kanyada. Haan ko nga mabaling nga ikompormiso, nga isakripisyo, jay 90 to 95% nga audience kat Ilocano kan igurot, jay 5% nga edukado. Unfair mat jay 95%. Isong agbiro kayo ti daduma nga ada jay like, standard yung nga like you, nga English nga diretso. So nga yung ekspektaran nga aramidak teta kayo. Agbiro kayo tinad mga pagdanggan nyo. Ayo, sayang pa DJ pastor, ta edukado na gayon. Ada dagiti pulis na dagiyay, ada tiranggo da, kat kaseti bagada, kat kunak kanya da, dispensaran nyo sir. Agbiro kayo tinad nga pumasa kan kayat ni standard yung English ti panagkasabana. Ta kayat kung adanunan ti kakailian tayo, isong isuda, iti prioridad kong gawatan ta dagiti ordinaryo, di banbantay. Jadi kataltalunan. Kan ija inti rudi kay igidan nga han na mapanpansin nga duma. Nga numapanda pa gimo nga awan piman ti masakduda. Nasakit lang iti ulo da. Nga agawin nga nyamatan kasla sinayang dalang ti oras da. So pakpakasa kada kayo dagiti men, kan dagiti teaching, kan preaching, kan dagiti Sunday schoolers simply. Numabalbalin gawatan yu dagiti ordinaryo nga tao. Kan iti terminolohiya nga usarin nyo kat di majority nga sao iti kaduan. No adaman ti outline nga usarin nyo, make sure nga simply the outline. Han nga masapon nga number 1 kat minor subpoint A, B, C, D, F, G. Deti standard iti Amerikano. Deti may isang ako kayat mo't no duma iti homiletics na masapon. Surutam nga. First point A, B, C, D, F, G. Where can you find data iti tsimpo ni Kristo Jesus? Awan! 1 point lang ni Kristo Jesus umanay. Ngam no adamat ti maramid mo nga talo nga point na sayat na make it sure nga simply di point. Nga masapol nga 1 point kat ada di under na sub point kat sangapulo. Haanda malipatan. Kitam, sika nga mismo. Agkasaba ka no next Sunday nalipatam di sub point mo. Ure di 1, 2, 3. Karkaro pa dagi agdengdengag kanyam. No mawalin kat 1 point lang, umanay di jay basta ada tinaaral ti tao. Ada panunot tayo nga not atidug jay minsayim kat nabagbagasan. Kaaduan, umanay di may isa nga point, 2 nga point. Nga baklayan ti kongregasyon nga ada iti yawi dakat umanay kat mapnak da jayan. Haan nga jay pinatidugan. The more nga patidugan iti minsay, the more nga patpatayam iti utak da jay tugawanda. That is a way to kill the mind iti tao jay pulpito nga patayom ti kongregasyon mo. Jay kinatatidog mo. Haan nga kasjay. Nagrigat ko nga nawatan da ito'y nga ti tao iti yan tayo, iti konteksto tayo, iti kabanbantayan, karkaro ta dati kompetensya tayo nga media. Umanay jay 30 minutes, 20 to 30 to 40 minutes. Umanay di jay, dakkel unay di jay, nga naitid ka na tayo, nga masapul usaran tayo nga wise. No, kaya mga 20 minutes nga nabagas. Maray dayaw iti apo, umanay di jay. Iso nga nagkasaba ka ha, kat basit lang ti may bagam na ibagam amin ang hang ka madisdismaya. Dahil ti panagkasaba kat han nga pinatidugan ka doa. Ti panang isuro ti sa uti apo kat haan nga di pinatidugan. Di kalawagan. Na simple nga maibingay mo iti napudno kan usto nga minsay ti Dios. Laglagi pa niyo
Diyay. Alright? May sapay no may panggap iti simple. Nurag iti audience mo kat simple dalang no mabalbalin. Advice ko kada kayo, bado kayo mati simple. May sa nga umadadayo rason na pang umadadayo ti tao kada tayo kat gapusta. Haan nga aglanding tingilaw kada tayo. Na destino ak iti kataltalunan, napnapanak ti kabanbantayan, napnapanak iti igit ti baybay, napnapanak iti syudad, na destino ak iti nagaduado nga klase nga lugar, iti maysa nga naadal ko, di ka ordinaryuan nga tao, danunom isuda uray ti panagbadbado. Di simple nga panagbadbado nga ustumat, nga handang umadayo kanyam. No daduma umanay di badum, nga umadayo ti tao kanyam. Nga haandang umasidig kanya. Nagmayat nga uray ti badum kanya da, panagsaum kanya da, simple nga mamarkaan iti simplisidad. Isa nga kadua, banuram da ito'y nga prinsipyo ti panagkasaba. Napatag unay ti kinasimple. Simple. Simple nga panagkasaba. Simple nga panagsasao. Simple nga terminolohiya. Simple nga ilustrasyon nga susaran tayo nga related iti tataw nga amuda. Nga nagi ilustrasyon nga ada jay abroad nga anya di jay handamat lang amo. Simple nga panakisang sango ti tao. Simple nga panagbado nga haan nga umadayo ti tao kada kaya. Simple. Simple kabsat. Ipaigit tayo basit digay naunag nga Greek words tayo. Ada ti lugar na dijay. Di pa nagidipin sa tayo. Iti sao ti Diyos. Ngam no simple ti tao. Ada ti lugar na dijay nga ipaigit mo pa'y. Ti prioridad ti panagkasaba. Nalawag nga mawatanda. God bless. Yan iapon yung timang bendisyon kada kayo. Iti ministry kada kayo kakapsat. God bless.